Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK ɣer la chaîne-nwen Kabyle TV Info. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Ihi, akken twalam, d Crif Mellal i d-imeslayen iḍelli, d win i d-iwekkden akken qrib ad d-yuɣal ɣer terbaɛt n la JSK, u iwekked-d akken les procédures judiciaires i yexdem ad ddun akken iwata lḥal, anda d-yenna Crif Mellal akken tuɣalin-ines ɣer terbaɛt n la JSK ad yili à partir le 10 octobre-agi, anda yerna iwekked-d akken ad d-yuɣal d netta ara d-yuɣalen d lprésident n terbaɛt n la JSK, u iqebbel ara ad yexdem la direction-agi tajdiṭ, yenna-k la direction-inu taqdimt d widak ara d-yuɣalen, d widak ara yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Ihi donc aṭas n yimferrǧen d wid iḥemmlen tarbaɛt n la JSK i yesseqsayen, yadra amek ma yella ad yanuli le registre i d-yewwi Yazid Yaricen. Puisque akkagi Crif Mellal la k-yeqqar le 10 octobre-agi ad d-uɣaleɣ comme président terbaɛt n la JSK. Daɣen aṭas i yesseqsayen ɣef les contrats-agi n les joueurs i yestenya la direction-agi tajdiṭ, Yazid Yaricen d terbaɛt-ines. Amek ara ad trizili les contrats-agi, neɣ les contrats-agi ad tkemmel yid-sen la direction-agi n Crif Mellal mi ara d-uɣalen? Aṭas n yisteqsiyen i yellan, i yeddawaren di lweqt-agi, aṭas ur nefhim ara timsal amek. Tagi ar tura mazal ur iban ara kra n lexbar fell-as, wacu i d-iwekkden ccɣel-agi. Donc, nekkni nessaram afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, nessaram d tin ara nwali ad tali d asawen, d tin ara nwali ad d-ifken afud igerrzen, d tin ara ɣ-isferḥen s waṭas. Ar dagi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nettmenni-awen ass aseɛdi amerbuḥ. Ar tikkelt nniḍen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa.